не лиши мене небесных Твоих благ, Господи, избавь мя вечных мук. Господи, умом ли, помышлением, словом или делом согреших, прости мя. Господи, избавь мя от всякого неведения, забвения, малодушия и окамененного нечувствия. Господи, избавь мя от всякого искушения. Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавое похотение. Господи, аз яко человек согреших, Ты же яко Бог щедр помилуй мя, видя немощь души моея. Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, напиши мя раба Твоего в книже животней и даруй ми конец благий. Господи Боже мой, аще и ничтоже благо сотворих пред Тобою, но даждь ми по благодати Твоей положити начало благое. Господи, окропи в сердце моем росу благодати Твоея. Господи, Небесе и земли, помяни мя грешнаго раба Твоего, студнаго и нечистаго, во Царствии Твоем. Аминь. Господи, в покаяние приими мя, Господи, не остави мене, Господи, не введи мене в напасть, Господи, даждь ми мысль благу, Господи, даждь ми слезы в память смертную и умиление, Господи, даждь ми помысл исповедания грехов моих, Господи, даждь ми смирение, целомудрие и послушание. Господи, даждь ми терпение, великодушие и кротость. Господи, всели мя в корень благих, страх Твой в сердце мое. Господи, сподоби мя любити Тя от всея души моея и помышления, и творити во всем волю Твою. Господи, покрый мя от человек некоторых и бесовий страстей, и от всякия иные подобныя вещи. Господи, веси, яко твориши, якоже Ты волиши, да будет воля Твоя во мне грешнем, яко благословен еси во веки. Аминь.